Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle yaptığımız slime'ın içine gördüğünüz gibi koca bir sim döküyorum. 3'e ayırdım. 3 pulum var. Bu rengi. Onu buraya dökeceğim. İçindeki şeyi çıkartacağım arkadaşlar. Sonra şuradaki kapağını çıkartacağım. Ellerim slime şu anda. Çünkü elimle yaptım. Kaşık orada duruyor ama ona malzemelerimi aldım. Kaşık kaşık. Evet hemen ben de gideyim. Hemen. Şu anda babam elini uzatıyor. Annem çekiyor. Evet baba alabilir miyim? Babam çünkü slime delisi. Slime yapmayı çok seviyor. Ve şu anda beni hayranlıkla izliyor. Ben yapacağım diye el hareketleri yapıyorum. Ve ben ona izin vermiyorum. Bayağı bir koydum. Babam da koy diyor arkadaşlar. Slime'ın rengi. Çünkü slime'ımı çok beğendi. Bozmak istiyor şu anda. Gibi slime'ımı da sularını koydum. Bu malzemelerle yaptım arkadaşlar. Zımba, peçete, şu hariç ödev yaptım daha önce. Evet. Hemen. Güzel. Bu simler boyayan simler. En çok da şu pembe boyuyor. Yurt dışından mı geldi? Evet. Yurt dışından gelen simleri çok seviyorum. Çünkü boya niyetine de kullanılabiliyor. Evet ben bu kabımın içindeki yeni yaptığım slime'ı almak istiyorum. Hemen onu bir karıştırayım. Kabımın içindeki slime'ı şuraya koy. Mor büyük slime arıyorum. Hepsi aynı renk. Arkadaşlar hepsinin içinde